Ih hnoi mbuo aengx doqc yiem naaiv Tin Deic Douh 14 zaang. Tin-Hungh gorngv. Ih hnoi mbuo aengx doqc yiem naaiv Tin Deic Douh da'1 zaang 14 yiemc. Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang yiem gu'nguaaic lungh, bun nqoi lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc, yaac zoux jangx-hoc biux mengh hnoi, hnyangx caux gueix. Naaiv deix njang oix zuqc yiem gu'nguaaic lungh ziux lungh ndiev njang. Ziouc za'gengh maaih aqv. Tin-Hungh zeix cuotv i norm domh njang daaih. Hlo wuov norm ninh bun gunv lungh hnoi zanc. Faix wuov norm gunv lungh muonz zanc. Ninh aengx zeix hleix cuotv daaih. Ninh bun naaiv deix njang yiem wuov lungh ziux njang ga'ndiev ndau, gunv lungh hnoi, gunv lungh muonz, bun nqoi njang caux hmuangx. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'feix hnoi.